Milletvekili arkadaşlarım, il yöneticilerim, komşu ilçelerin yöneticileri ve ilçe başkanları, sivil toplum kuruluşu başkanları, belediye başkanları, hanımefendiler, kadın kolları ve genç arkadaşlarım ve Manisalı yol arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Aranızda bulunmaktan büyük onur ve mutluluk duyduğumu belirtmek isterim. Bu vesileyle sizlerle tanışma fırsatına eriştiğim için ve bununla ilgili bu çerçevede katkı sağlayan herkese ve beni buraya davet eden herkese de huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Bugün biraz ekonomi konuşacağız. Aslında zor bir alan konuşacağız. Genellikle ekonomi çok fazla tartışılmayan ve hep tartışılmaktan kaçılan bir alandır. Çok teknik bir alandır. Çok fazla anlaşılmayan bir alandır. Anlaşılması zor olan bir alandır. O yüzden de genellikle tartışılmaz. Ama bütün siyaset aslında ekonomi üzerinden kurulur. Bütün siyaset ekonomi ve ekonominin sonucu olarak ortaya çıkan sosyal meseleler üzerinden kurulur. O açıdan ekonomi çok önemlidir. Ben de mümkün olduğu kadar sizi çok fazla sıkmadan ama önümüzde nasıl bir ekonomi olduğunu göstermeye çalışacağım sizlere. Aynı zamanda ekonomi algıların ve illüzyonların olduğu bir alandır. Bunu hepimiz yaşıyoruz. 10 yıllık bir AKP hükümeti döneminin içinden geçiyoruz. 10 yıldır ülkeyi yönetiyor AKP ve bütün bu sürecin sonucunda ekonominin çok iyi olduğuna ilişkin de bir algı yaratılmış durumda. Ama acaba böyle mi? Ekonominin üzerindeki illüzyonu çekip aldığımızda, gerçekleriyle karşı karşıya kaldığımızda nasıl bir tablo var önümüzde? Gerçekten işsizlik düşüyor mu? Gerçekten Türkiye ekonomisi çok mu büyüyor? Dünyanın en büyük 10 ekonomisinden biri miyiz? Yoksa durumumuz daha kötüye mi gidiyor? İnsanların ücretleri, maaşları artıyor mu? Fiyatlar genel seviyesi, yani enflasyon, yani hayat pahalılığı yükseliyor mu, düşüyor mu? Her gün televizyonda olumlu şeyler duyuyorsunuz ekonomiyle ilgili. Her şey çok iyiymiş gibi gözüküyor. Gazeteleri açıyorsunuz, hep iyi haberlerle karşılaşıyorsunuz. Televizyonları dinliyorsunuz, hep iyi haberlerle karşılaşıyorsunuz. Ama böyle mi gerçekten? Şimdi biraz bunları anlatmaya çalışacağım ben. Bunları anlatırken de devletin resmi rakamlarını kullanacağım. Yani bizim uydurduğumuz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin uydurduğu rakamlar değil bunlar. Bizzat devletin resmi istatistik kurumu olan Türkiye İstatistik Kurumu'nun resmi rakamları. Bunları kullanacağız. Ve dediğim gibi hem bu illüzyonu kaldırmaya çalışacağız, hem de önümüzde nasıl bir ekonomi var, nasıl bir 3 yıl bizi bekliyor, bunu görmeye çalışacağız. Ve bir sosyal demokrat parti olarak bu ekonomik ve sosyal meselelerden nasıl bir iktidar stratejisi çıkartmaya çalışacağımızı tartışacağız. Gerçekten bizim için göreceksiniz önümüzde şu Cumhuriyet Halk Partisi açısından çok uygun bir ekonomik konjonktür var. Bunu iyi görebilirsek, iyi değerlendirebilirsek, iyi anlatabilirsek o zaman iktidar olmak için de iyi bir zemini yakalayabiliriz diye düşünüyorum. Evet, başlayabiliriz arkadaşlar. Buraya geçelim, ikinci slayttan başlayalım. Şimdi, ekonomi birbirini tamamlayan bazı büyüklüklerden oluşur. Burada da 5 tane temel alanı göreceğiz. Birisi büyüme. Ve büyümeyle bağlı olarak işsizlik ya da istihdam, dış dengesizlik, ki burası çok önemli. Çünkü dışa karşı bir ekonominin nasıl bir ilişki içine girdiğini görürüz burada. Dışa karşı daha bağımsız mıyız? Dışa daha bağımlı mıyız? Biraz burada dış dünya ilişkilerimizi göreceğiz. Enflasyon, yani hayat pahalılığı, yani zamlar, burada nasıl bir tablo var önümüzde? Onu görmeye çalışacağız. Ve son olarak da kamu maliyesi. Kamu maliyesi de hükümetin bütün burayı nasıl gördüğünü, buna göre nasıl bir bütçe bağladığını anlatan bölümdür. Biraz da buralara bakacağız.
Şimdi değerli arkadaşlar, önce şunu söyleyelim. Şöyle bir algı var. Türkiye ekonomisi çok büyüdü. Bir Türk mucizesi var. Sayın Başbakan diyor ya, dünyanın bütün ekonomileri krizden geçerken Türkiye'de kriz olmuyor. Türkiye çok hızlı büyüdü, çok yüksek büyüdü. Bir mucize yarattık. Şimdi bakın burada 10'ar yıllık dönemleri itibarıyla Türkiye ekonomisinin büyümeleri gözüküyor. 50'li yıllar Demokrat Parti yılları. Demokrat Parti'nin tek başına iktidar olduğu yıllar. Türkiye ekonomisi %7 büyümüş. Tek parti dönemine inersek 1940'lara 30'lara bu oranın %8'ler 9'lar olduğunu görüyoruz. Ama biz özellikle tek parti dönemi dışarıda bıraktık. Demokrasiyle beraber ekonominin nasıl geliştiğini anlatmaya çalıştık. Bakın 60'lı yıllar ekonominin büyümesi %5.3. 70'li yıllar 4.7. 80'li yıllar Özal'lı yıllar ekonomi %4.1 büyümüş. 90'lı yıllar Çiller'in, zaman zaman Bülent Ecevit'in, zaman zaman Mesut Yılmaz'ın başbakan olduğu yıllar ve siyasal istikrarsızlığın olduğu yıllar, sürekli hükümetlerin kurulduğu, hükümetlerin bozulduğu yıllar. Bu yıllarda bile ekonomi %4 büyümüş. Şimdi geliyoruz 2000'li yıllara. 2000'in başından 2000 sonuna kadar. Ki bu dönemde AKP iktidarı bu dönemin %80'ini oluşturuyor. Ekonominin büyüme hızı 3.8'e düşmüş. Önümüzdeki 3 yıl orta vadeli programdaki büyüme hedefleri gerçek olsa bile, bunlar gerçekleşse bile bütün AKP dönemi boyunca, yani 2003'ten 2015'e kadar Türkiye ekonomisi %5 büyüyecek. Cumhuriyet tarihinin büyüme ortalaması da %5. Yani Cumhuriyet kurulduğunda 1924'ten bugüne kadar bütün büyümeleri topladığınızda, ki bütün hükümetlerin katkısı vardır burada. Hem sağ hükümetlerin hem sol hükümetlerin hepsinin katkısı vardır. Türkiye ekonomisi %5 büyümüştür. AKP döneminde de %5 büyüyecek. Yani biz çok yüksek büyüdük, çok hızlı büyüdük. Bir Türk mucizesi yarattık, doğru değil. Devletin resmi rakamlarında bu böyle görülüyor. Değiştirdiniz. Şimdi Türkiye ekonomisinin çok iyi olup olmadığını bir de diğer ülkelerin ekonomileriyle karşılaştırmak lazım. Tek başına ortalamaya bakmayalım. Bir de Türkiye'ye benzer diğer ülkelerde ne olmuş bu dönem içinde? Bakın bunu 3'e ayırdık. 2003'ten 2007'ye niye? Krizin olmadığı, dünyada krizin olmadığı dönem bu dönem. 2008'den sonra dünyada kriz başladı. Bakın ilk dönemde Türkiye ekonomisi %6.9 büyümüş. Bu aslında tarihsel ortalama 5'ti ya. Ona göre yüksek bir büyüme, iyi bir büyüme. Yani küresel likidite koşulları Türkiye ekonomisine yaramış bu dönemde. Ama diğer ülkeler, Türkiye dışındaki diğer ülkeler %7.6 büyümüş. Yani Türkiye kendine benzeyen diğer ülkelere göre daha az büyümüş bu dönemde. Şimdi gelelim ikinci döneme bakın. 2008'den 2012'ye kriz dönemleri. Türkiye'nin büyümesi 6.9'dan 3.2'ye inmiş. Yarı yarıya. Hani diyor ya Sayın Başbakan, bu kriz bize teğet geçer. Hiç öyle değil. Türkiye'nin büyümesi yarı yarıya düşmüş. Diğer gelişmekte olan ülkelerin büyümesi de düşmüş 5.5'a. Ama onlar 7.6'dan 5.5'a düşmüş. Biz yine diğer ülkelerden kötü bir performans sergilemişiz. Önümüzdeki döneme bakacağız. 2013-2015, 2013-2015'te de Türkiye'nin performansı gelişmekte olan ülkelerin performansının altında kalacak. Biz bu yıl %4 büyüyeceğini öngörüyorduk. Sonra hükümet bunu revize etti. %3.2'ye çekti. İlk 9 ay rakamları 2.6. Öyle anlaşılıyor ki biz bu yılı %3'ün altında bir büyümeyle tamamlayacağız. Şimdi diyeceksiniz ki %3 büyüme fena mı?
Bu kötü bir şey mi? Bakın arkadaşlar, ekonominin büyümesi Türkiye gibi ülkelerde %5'in altına düşerse işsizlik artar. Çünkü Türkiye genç bir ülke. Her yıl 600 bin kişi istihdam piyasasına giriyor. Yani hükümet her yıl 600-700 bin kişiye iş yaratmak zorunda. Genç nüfus. Ekonominin büyümesi %5'in üzerine çıkmalı. %5'in üzerine çıkmazsa işsizlik azalmaz. O yüzden şimdi büyümelerimiz %5'in altında. Bu yıl 3 büyüyeceğiz. Hükümet 2013'ten 2015'e kadar ortalama %4.7 büyüyeceğini iddia ediyor. Ama bütün uluslararası kuruluşlar, IMF, Dünya Bankası, OECD ve buna benzer bütün kuruluşlar, Türkiye ekonomisine ilişkin tahmin yapan, fikir yürüten bütün kuruluşlar Türkiye ekonomisinin büyümesinin %3'ün altında kalacağını söylüyor. En iyimser tahminleri hükümet yapmış, hükümetin tahminleri bile %5'in altında. Maalesef böyle bir tablo var önümüzde. Buraları geçelim, çok teknik ayrıntılara girmek istemiyorum. Bu slaytı geçelim. Şimdi, dünyada bir önceki slayta dönebilir miyiz? Nasıl bir konjonktür var önümüzde? Dünyada bir kriz var. Bu kriz geçecek mi? Ne zaman geçecek? Dünya ne zaman toparlanacak? Bakın arkadaşlar, dünyanın büyüme oranları bunlarda. Maviler, dünya, kırmızılar, Türkiye, gelişmiş ülkeler, yeşillerde gelişmekte olan ülkeler. 2010'dan itibaren dünyanın büyüme oranları aşağıya doğru düşüyor. Yani artık krizden önceki gibi dünyada yüksek büyümeler olmayacak. Bu niye bizim için önemli? Türkiye bir ada ülkesi değil. Türkiye dünyadan ayrı, izole olmuş bir ülke değil. Bu büyümeden dünyanın büyüme hızı düşüşünden etkilenecek. Yani önümüzde böyle bir süreç var dünyada. Bu onun için önemli. Bir sonraki slayta geçelim. Bakın bu da dünyanın bütün ülkelerin ticaret hacmindeki gelişmeleri gösteriyor. Dünya ticareti 2010'da %12 büyümüştü. 2011'de %5 büyümüş. 2012'de %3 büyümüş. 2013'te biraz toparlanacağı gibi görünüyor ama bu bir varsayım ve bu revize edilecek önümüzdeki günlerde. Yani dünya ticareti aşağı doğru düşüyor. Düşecek. Peki niye? Niye önemli bu bizim için? Dünya ticareti düşmesi demek, Türkiye'nin daha zor ihracat yapması demek. Yani önümüzdeki dönem ihracata ilişkin sıkıntılı bir alan başlıyor demek. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar, çok teknik ayrıntıya girmeden, bu da Türkiye'nin büyümesinin çeyrek dönemler itibariyle değerini gösteriyor. Bakın şu dip yaptığı dönem, yani şurası 2009'un ilk çeyreği, kriz olduğu dönem. Hatırlarsanız Sayın Başbakan demişti ya, kriz bize teğet geçecek. Hiç öyle olmadığını gördük. Ekonomi %14 küçüldü. Sonra toparlanmış ekonomi, gördüğünüz gibi hızlı biçimde yukarı doğru çıkmış. Sonra tekrar aşağı yukarı doğru ve yeniden aşağıya doğru iniyor. Yeniden sıfır çizgisine doğru giden bir ekonomi var. Yani ekonominin önünde hoş olmayan bir patika var. 7 çeyrektir büyüme oranları aşağıya doğru gidiyor. Yani büyümenin artış hızı aşağı doğru gidiyor ve gitmeye devam edecek. Bunu geçelim. Bu saate de bakalım. Bakın. Büyümenin nasıl gerçekleşeceğini anlamak için en önemli şeylerden biri nedir? Yatırım harcamalarıdır. Yatırım yapacaksınız ki büyüyebilirsiniz. Şimdi bakın burada hem toplam yatırım, hem kamu yatırımı hem de özel yatırım harcamaları görünüyor. Krizden sonra toparlanmış ama yeniden aşağıya doğru düşüyor. Artık özel sektörde devlet de yatırım yapmıyor. Bu Türkiye'nin büyümelerinin düşeceğini önümüzdeki dönem gösteriyor. Devam, buraya geçelim. Şimdi bakın bunlar da krediler. Özel sektör firmaları yatırım yapmak için krediye ihtiyaç duyar. Eğer kredi bulamıyorsa yatırım yapamaz. Kredi kanalları tıkanmışsa büyüme olmaz. Bakınız baştaki
yurt içi kredileri gösteriyor. Krizde aşağı doğru düşmüşüz, toparlanmışız, şimdi yeniden aşağı doğru gidiyoruz. Yurt içi kredi kanalları kötüye gidiyor. Bakın bunlar da sağ taraftaki de yurt dışından sağlanan krediler. Yani kredi ya yurt içinden sağlayacaksınız ya yurt dışından sağlayacaksınız. Yurt dışı kredi kanalları da toparlanmadan sonra yeniden aşağıya doğru iniyor. Dolayısıyla özel sektörün kredi kanalları da tıkanmış ve giderek sıfır noktasına doğru gidiyoruz. Geçebiliriz. Dolayısıyla büyümede özetleyecek olursak 3 tane cümle söyleyebiliriz. 1. Türkiye ekonomisi AKP hükümetleri dönemi boyunca çok hızlı büyümemiştir. Sadece potansiyeli kadar büyümüştür. Tarihsel ortalaması kadar büyümüştür. Yani ortada bir Türk mucizesi yoktur. Bu bir yanılgıdır. Bu AKP'nin ürettiği bir şeydir. 2. Diğer gelişmekte olan ülkelerle, Türkiye'ye benzeyen diğer ülkelerle karşılaştırdığımız zaman Türkiye'nin büyümesi o ülkelerin büyümesinin altında kalmıştır. 3. Önümüzdeki dönem büyüme oranları düşmeye devam edecektir. Büyümeyle ilgili 3 tane özet bu. Devletin resmi rakamlarından bu sonuçlar çıkıyor. Şimdi işsizliğe bakalım. Devam edelim. Bir daha. Şimdi arkadaşlar, büyümenin olduğu yerde işsizlik olmaz. Bir ekonomi büyüyorsa iş yaratır. İş yaratırsa işsizlik aşağı düşer. Şimdi bakın şu kırmızılar AKP hükümeti döneminde işsizlik oranlarını gösteriyor. Hep %10'ların üzerinde. En baştaki maviler, birinci mavi Özal'lı yılların 1980'lerin işsizlik oranı. %8.3. Yani Özal zamanında Türkiye'de işsizlik %8.3'müş. 90'lı yıllar işte koalisyon yılları, istikrarsızlığın olduğu yıllar, Çiller'in olduğu, Mesut Yılmaz'ın olduğu, Bülent Ecevit'in olduğu yıllar, bu yıllarda işsizlik oranımız %8.2. Her türlü siyasal istikrarsızlığa rağmen %8.2. Sonra AKP devralıyor arkadaşlar. 2001 krizinde işsizlik 10.8'e çıkıyor ve orada kalıyor. Bakın 2011'e gelene kadar 2011'de işsizlik 9.8. Şimdi diyor ki AKP, şunlar da AKP'nin tahminleri. 2012, 2013, 2014, 2015'te ben 9 civarında işsizlikle gideceğim diyor. Ama bunun böyle olmayacağı kesine yakın. Niye? Çünkü elimizde örneğin 2012 yılının Eylül ayı rakamları var. İşsizlik 9'un üzerine çıktı. Dolayısıyla 2012 rakamı zaten tutmayacak. Büyümeler düşüyor çünkü. Eylül'den itibaren işsizlik artmaya başladı. Göreceksiniz birkaç ay sonra işsizlik %10'un üzerine çıkacak ve devam edecek. Daha yukarılara doğru devam edecek. Şimdi diyorsunuz ki ya bu rakamlar çok küçük değil mi? Yani bunlar %9'lar, %10'lar. Biz görüyoruz çevremizde bir sürü insan işsiz. Nasıl oluyor? Ya gerçekten bu rakamlar doğru mu? Bakın arkadaşlar, işsizlik nasıl hesaplanıyor biliyor musunuz? Ya bu rakamlara nereden varılıyor? Anketörlerle işsizlik hesaplanıyor. Anketörler evlere gidiyor. Önceden belirlenmiş evlere gidiyor ve insanlara sorular soruyor. Ve o sorulardan Türkiye'nin işsizliğinin ne kadar olduğunu hesaplamaya çalışıyor. Bir tane kavram var. Biz işsizliği nasıl tanımlıyoruz biliyor musunuz? Çalışmaya hazır olup da iş arayıp da iş bulamayan kişi olarak tanımlıyoruz. Bunların sayısı kaç? 2,5 milyon. Anketlerden öyle bir sonuç çıkıyor. 2,5 milyon. Bir başka tanım daha var. Kapıyı çalıyorsunuz. Kadın kapıyı açıyor. Ev kadını. Çalışıyor musunuz diyor. Hayır çalışmıyorum diyor. Peki çalışmaya hazır mısınız diyor. Evet diyor çalışmaya hazırım. Peki iş arıyor musunuz diyor. Hayır diyor iş aramıyorum. Çalışmaya hazırım ama iş aramıyorum.
Peki neden? Çünkü iş bulma ümidi yok. Biz onu işsiz kabul etmiyoruz bu istatistiklerde. Çalışmaya hazır olup da iş aramayanı işsiz kabul etmiyoruz. Bunların sayısı kaç biliyor musunuz arkadaşlar? 2 milyon. Yani aslında bunlar işsiz. Bunların iş bulma umudu yok ki. O yüzden iş aramıyor. Ama teknik olarak biz onları işsiz saymıyoruz. Ya bu 2 milyon 600 bin kişiye bu 2 milyonu da eklesek aslında Türkiye'de işsizlik rakamları 5 milyona çıkacak. Dolayısıyla bu rakamlar doğruyu göstermiyor. Ama doğruyu göstermese bile AKP döneminde işsizlik düşmüyor. Hani yüksek büyümüştünüz? Hani Türk mucizesi yaratmıştınız? O zaman niye işsizlikler düşmüyor? Bu rakamları doğru kabul etsek bile. Bir başka şey daha var arkadaşlar. Bir sonraki sayfa geçelim. Bakın. Hatta bir sonrakine geçelim. Şimdi iş gücüne katılım oranı diye bir şey var. Nedir iş gücüne katılım oranı? Önce bir istihdam sayısı hesaplanır. 15 yaş ile 65 yaş arasında olan insan sayısı. İstatistikte biz buna istihdam deriz. Bunun sayısı kaç Türkiye'de? 50 milyon civarında. Yani Türkiye'de çalışabilir nüfus 50 milyon civarında. Peki bu çalışabilir olan nüfusun ne kadarı iş gücü piyasasına katılıyor? Ne kadarı piyasanın içinde? Ne kadarı iş gücünün içinde? İşte biz ona iş gücüne katılım oranı diyoruz. Şimdi bakın 1980'lerde %57'ymiş bu. Yani çalışabilir çağda olup da çalışabilir nitelikte olan ve çalışma piyasasına katılan insanların toplam nüfusun %57'siymiş. Sonra bu düşmüş. 90'larda 52'ye düşmüş. Sonra 2001 krizinde 47'ye düşmüş. Şimdi AKP hükümetlerinin ortalaması 47. Kadınlarda 30. Yani çalışabilir çağda olan her 3 kadından sadece bir tanesi iş gücü piyasasının içinde. 3'te 1. 30. Sayın Başbakan 3 tane çocuk emrederek kadınları daha çok iş gücü piyasasının dışında, sosyal hayatın dışına atmak istiyor. Eve hapsetmek istiyor. OECD ortalaması %50. Şimdi bu niye önemli? Yani iş gücüne katılım oranı niye önemli? Şu açıdan önemli arkadaşlar. Havuz daraldıkça, yani giderek daralan bir havuzdan biz işsizlik hesaplıyoruz. Diyoruz ki 50 milyon insan var. Bunun 25 milyonu zaten iş gücü piyasasının dışında. Kimler bunlar? Ev kadınları. Kimler bunlar? Köylerde çalışanlar, tarlalarda çalışan insanlar. Bunları zaten saymıyoruz. Geriye kalıyor 25 milyon. O 25 milyon içinden iş arayan ve iş bulamayan 2,5 milyon insan var. O da %10 yapıyor. Ama size işsizlik oranı. Böyle hesaplıyoruz işsizlik oranı. Yani aslında örneğin biz bu %47'leri 80'lerde olduğu gibi %57'lerde tutsak o zaman Türkiye'nin gerçek işsizlik oranları %19 olacak. Gençlerde ve eğitimli kesimde işsizlik oranı çok daha yüksek. Dolayısıyla işsizlik rakamları arkadaşlar doğruyu göstermiyor. Türkiye'nin işsizliği çok yüksek. Rakamları doğru kabul etsek bile AKP hükümetleri dönemi boyunca işsizlik düşmemiştir. Düşmeyecektir. Bundan sonra da artmaya devam edecektir. Devam edelim. Burayı özetledik. Geçelim. Şimdi dış dengesizlik. Burası niye önemli? Bir ülkenin başka bir ülkeyle kurduğu ilişkiyi gösterir. Ödemeler dengesi. Bunu da geçelim. Ödemeler dengesi açığı, ki buna iktisatta biz cari açık deriz. Cari açığı yüksek olmasını bir ülke istemez. Şimdi bu cümleyi deşifre edelim. Cari açık ne? Televizyonlarda duyuyorsunuz. Gazetelerde okuyorsunuz.
Türkiye'nin cari açığı yükseldi diyor. Ne ki bu cari açık? Ne demek? Ve biz cari açıktan niye korkuyoruz? Korkmamızı gerektiren sebep ne? Şimdi cari açık en nihayetinde şu demek. Bir ekonominin döviz getiren, döviz kazandırıcı faaliyetleriyle döviz götüren, yani döviz kaybettirici faaliyetleri arasındaki fark demek. Şimdi bu ne demek? En büyük döviz getiren faaliyeti nedir bir ekonominin? İhracattır, değil mi? Yani yurt dışına mal satarsınız. Karşılığında ne alırsınız? Döviz. Mal satarsınız, döviz gelir. O zaman ihracat döviz kazandırıcı bir işlemdir. Peki en büyük döviz kaybettirici işlem nedir? İthalat. Yurt dışından mal alırsınız, karşılığında döviz verirsiniz. O zaman ithalat döviz kaybettirici bir işlemdir. Eğer sizin ithalatınız ihracatınızdan fazlaysa o zaman döviz açığı veriyorsunuz demektir. Şimdi Türkiye'nin ihracatı kaç arkadaşlar? Her gün ihracat rekorları kırıyoruz ya biz. Sayın Bakan açıklama yapıyor, Sayın Başbakan açıklama yapıyor. Diyor ki nereden nereye? Biz 25-26 milyar dolardan aldık Türkiye'nin ihracatını. Bugün 150 milyar dolar. Türkiye 150 milyar dolar ihracat yapıyor. Yani 150 milyar dolarlık malı yurt dışına satıyor. Karşılığında 150 milyar dolar döviz geliyor. Doğru mu? Doğru. Doğru. Sayın Başbakan doğru söylüyor. 25 milyardan 150 milyara çıktı ihracat. Ama ithalat ne oldu? İthalat da 40 milyardan 270 milyar dolara çıktı. Dış ticaret açığı ne oldu? Açık 15 milyardı, şimdi 100 milyar oldu. Yani Türkiye 100 milyar dış ticaret açığı veriyor. O zaman bu ne demek? 100 milyar döviz açığı veriyor demek. Peki biz bu dövizi nereden bulacağız? Bizim Merkez Bankamız döviz basıyor mu? Basmıyor. Merkez Bankası sadece Türk lirası basıyor. O zaman biz bu dövizi nereden bulacağız? 30 milyar turizmle geliyor. Yabancılar geliyor bizim ülkede turizm faaliyetinde bulunuyorlar. Bunun sonucu para bırakıyorlar. Ne kadar bu? 30 milyar. 30 milyarını oradan bulduk. Kaldı 70 milyar. İşte bu 70 milyar arkadaşlar cari açık. Cari açık 70 milyar. Bakın Türkiye ekonomisinin cari işlemler açığının milli gelire oranı %10. Cumhuriyet tarihinin rekoru. Sadece Türkiye'den kötü olan ülke Beyaz Rusya. Onun dışında bütün ülkelerin açıkları az, hatta bazı ülkeler fazla vermiş. Kim mesela? Azerbaycan, Singapur, Cezayir, Bahreyn, Angola, Tayvan, Özbekistan, Venezuela gidiyor. Bu ülkeler fazla vermiş. Türkiye açık vermiş. Ve Cumhuriyet tarihinin rekoru olacak şekilde açık vermiş. Şimdi diyeceğiz ki, ya tamam açık verelim. Cari işlemler açığı ne olduğunu anladık. En nihayetinde döviz açığı demek. Peki niye korkuyoruz biz cari işlemler açığından? Bir ekonominin 70 milyar dolar cari işlemler açığı vermesi niye kötü olsun? Öcü mü cari işlemler açığı? Neden korkuyoruz biz cari işlemler açığından? İşte sorun şudur. Siz bu 70 milyarı nereden ve nasıl bulduğunuzdur. İşte bu sizi bağımlı yapar. Bakın, 3 tane kaynak var. Bu parayı bulmak için 3 tane kaynak var. Biri doğrudan yabancı sermaye yatırımları. Ne demek doğrudan yabancı sermaye yatırımları? Almanya'nın Hans'ı ya da Almanya'nın Mercedes'i geliyor Manisa'da bir fabrika kuruyor. Biz buna doğrudan yabancı sermaye yatırımı diyoruz. Bunu istiyoruz. Bu istenen bir şey. Niye istenen bir şey?
Çünkü para getiriyor. 5 milyarlık parayı getiriyor. Fabrikayı kuruyor. İşçi çalıştırıyor. İstihdam yaratıyor. Bu bizim istediğimiz bir şey. Eğer biz cari açığımızı bu yolla finanse ediyorsak hiç korkmamıza gerek yok. Hiç korkmamıza gerek yok. İstediğimiz kadar cari işlemler açığı verelim. Ama böyle mi oluyor? Gerçekten böyle mi? Bakın Türkiye'de doğrudan yabancı sermaye yatırımı olarak gelen para 10 milyardır. 78 milyar açığın, hadi yuvarlayalım, 70 milyar açığın sadece 10 milyarı bu yolla gelir. Ya ama Sayın Başbakan diyordu ki, yahu kardeşim daha ne istiyorsunuz? Dünya krizde Türkiye'ye 10 milyar yatırım gelmiş. Eskiden 2 milyar gelirdi. 5 kat artmış. Daha ne istiyorsunuz? Evet, 5 kat artmış. Eskiden 2 milyar gelirdi ama eskiden cari açığımız 4 milyardı. Ya da 5 milyar. 5 milyar cari açığımızın biz 2 milyarını bu yolla karşılıyorduk. Şimdi 10 milyara çıkmış ama cari açığın 70 milyar. Ancak 7'de birini bu yolla karşılıyorsunuz. Bu 10 milyarın da sizi yanıltmasın. Hepsi böyle şey değil. Gerçekten bu anlattığım gibi bir fabrika falan değil. Mesela bunun 3 milyarı yabancıların Türkiye'de satın aldığı konutlar. Tarlalar, villalar, evler, konutlar, ofisler. Yani yabancılara mallarımızı satıyoruz. Yabancılara gayrimenkullerimizi satıyoruz. O şekilde gelen paralar bu 7 milyarın 3 milyarı. Ayrıca geçmişte gelen bu büyük paraların önemli bir kısmı da özelleştirme idaresi portföyündeki şirketlerimizin satışı. Telekomumuzu Araplara satıyoruz. Başka fabrikalarımızı, devlet şirketlerini 1920'lerde, 30'larda, 40'larda halkın vergileriyle kurulan, binbir güçlükle ve binbir emekle kurulan bu şirketlere satıyoruz. Onlar da burada görülüyor işte doğrudan yabancı sermaye yatırımlarına. Bununla da övünüyoruz. Gelip burada sıfırdan bir fabrika kurmuş olsalardı tamam derdik ama böyle değil. Bankalarımızı satıyoruz. TMSF bünyesinde bulunan batık bankalar, daha sonra devlet tarafından üzerine para konulan, sermaye konulan ve bunun sorumluluğu da yükü de vatandaşların sırtına yüklenen bankaları satıyoruz. Ondan sonra yabancı sermaye yatırımı geliyor. Ve övünüyoruz bununla. Bununla övünüyoruz. Maalesef tablo bu. Peki doğrudan yabancı sermaye yatırımlarını geçtik. Öbür kaynak ne? Hani 3 tane kaynak dedik ya, bu 70 milyarı bulacağız bir şekilde. 10 milyarını böyle bulduk. Aynı bir miras yeri gibi evimizdeki eşyaları, televizyonumuzu, borç arttıkça açığı kapatmak için televizyonumuzu, buzdolabımızı satıyoruz, açığı kapatmaya çalışıyoruz. Yetmiyor. Bu sadece 10 milyar. Başka bir yerden daha para gelmesi lazım. Nereden geliyor? Sıcak para geliyor. Sıcak para. Ne demek sıcak para? Niye adına sıcak para demişiz? El yakıyor çünkü. Nasıl el yakıyor? Elde durmuyor, hemen kaçıyor. Birinin elinde 2 saniyeden fazla durmuyor, hemen öbür tarafa kaçıyor. O yüzden sıcak para diyoruz. Belki buradan bir çağrışım yapar size. Sıcak para dediğimiz çok hızlı hareket eden, kar için gelen ama ülkenin büyüme ve üretim dinamiklerine hiçbir katkısı olmayan bir paradan bahsediyoruz. Nereye geliyor bu paralar? Borsaya geliyor. Bizim şirketlerimizin hisse senetlerini, şirketlerimizi satın alıyorlar, hisse senetleri fırlıyor. Bugün İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'na kote olmuş şirketlerin toplam piyasa değeri ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? 500 milyar dolar. Bunların kaçı yabancıların elinde biliyor musunuz? %70'i. Türk şirketlerinin İMKB'ye kote olmuş Türk şirketlerinin %70'i yabancıların elinde. Bu şekilde gelen sıcak parayla. Başka nereye geliyor bu sıcak para?
Devlete borç veriyor. Devlet borçlu ya. Kağıt çıkartıyor, o kağıtları satın alıyor. Devlete borç veriyor. Şimdi biz bunu çok fazla istemeyiz, sıcak paranın çok gelmesini. Niye istemeyiz? Bir miktar gelebilir ama çok gelmesini istemeyiz. Çünkü iyi zamanlarda bunlar gelir ama kötü zamanlarda çıkar ve ekonomi sert bir şekilde krize girer. Ne zaman oldu bu? 2001'de oldu. O yüzden biz bunu çok istemeyiz. Bu şekilde ne kadar para geliyor arkadaşlar? 25 milyar 30 milyar dolar. Her yıl Türkiye'ye 25-30 milyar dolar bu şekilde para geliyor. 10 milyar doğrudan yabancı sermaye yatırımı olarak geliyordu. 25-30 milyar da böyle geliyor. Etti 40. Ama yine etmiyor. Açık var. Yine bir yerden para bulmamız lazım. O zaman nereden buluyoruz o diğer kalan parayı? Başka ne ola ki? Bir de borç var. Portföy yatırımları, sıcak para borç yaratmıyor. Doğrudan yabancı sermaye yatırımı da borç yaratmıyor. Ama bir de borç alıyoruz biz. Türkiye'deki firmalar, Koçlar, Sabancılar, bankalar, bireyler gidip yurt dışından borç alıyor. Bu şekilde gelen para ne kadar arkadaşlar? 30-35 milyar dolar. Şimdi bir ekonomi eğer sürekli cari işlemler açığı verirse o zaman bu açığı finanse etmek için sürekli borçlanmak zorunda kalır. Bir tane daha kaynak var. O ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kaynağı belli olmayan para. Bunun adı iktisatta net hata noksan. Türkiye'ye bir para gelmiş. Merkez Bankası soruyor bankalara. Ey bankalar, bu para ne için geldi? Doğrudan yabancı sermaye yatırımı mı? Hayır. Portföy yatırımı mı? Borsaya mı geldi? Hayır. Borç mu? Biri borç mu aldı? Hayır. Peki niye geldi? Bilmiyorum ama geldi. Ne kadar bu? 10 milyar dolar. Bakın Türkiye gibi bir ekonomiye kaynağı tam olarak belli olmayan, hangi amaçla geldiği belli olmayan 10 milyar dolar girerse siz siyaseti de şekillendirirsiniz. Siz Suriye'de adı konulmamış bir savaşı da yönetirsiniz. Çünkü bunlar kaynağı nereden geldiği belli olmayan paralar. Ama ekonominiz bu kadar çok dışa bağlıysa, yani bu kadar çok açığı finanse etmek için kaynağa ihtiyaç duyuyorsanız o zaman sizin siyasetiniz de bir yerlere bağlı olur. Sizin dış politikanız da bir yerlere bağlı olur. İşte Orta Doğu'da bağımsız hareket edemezsiniz. Esad'a dostum deyip ertesi gün diktatör ilan edersiniz. Ortak basın toplantıları düzenlerken Esad'ın düşman olduğunu, diktatör olduğunu bilmiyor muydunuz? Yeni mi fark ettiniz? Hayır. Yeni fark ettiniz. Çünkü birileri size bunu böyle yapın dedi. Niye? Çünkü ekonominiz onların elinde. Çünkü kaynağa ihtiyacınız var. Devam edelim. Bu teknik ayrıntıları geçelim. Bunu da geç, bunu da geç. Bunu da geç. Burayı da geç. Burası önemli. Önce bir sonraki slayta geçelim, sonra oraya dönelim. Sonrakine. Bir sonrakine. Şimdi bakın. Benim bütün bu anlattıklarımdan ödemeler dengesiyle ilgili, cari işlemler açığıyla ilgili anlattıklarımdan bir sonuç çıkar. Türkiye ekonomisinin borçları artıyor. Çünkü borçla açık veriyorsunuz, borçla finanse ediyorsunuz. Ama Sayın Başbakan diyor ki, bizim diyor borcumuzun milli gelire oranı düştü. Maastricht kriterlerini tutturduk. Eskiden IMF'den borç alırdık. Şimdi IMF'ye para veriyoruz. Doğru mu acaba? Şimdi doğru olan bir kısmı var. Önce doğru olan kısmını söyleyelim. Borç stoklarının
kamu borç stoklarının milli geliri oranı düştü. Bu doğru. %60'lardan %35'lere. Niye? Çünkü IMF dedi ki, ey Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı, sen devlet olarak borç almayacaksın bundan sonra yurt dışından. Peki ne yapacaksın? Bütçeni sıkacaksın. Buradan bir kaynak oluşturacaksın. Bu kaynakla dış borçlarını ödeyeceksin. En büyük alacaklı da benim diyor IMF. Bana 25 milyar borcum var. Önce benim borcumu ödeyeceksin diyor. Bunun sonucu olarak arkadaşlar bakın, kamu borçları, kırmızı çizgi, Merkez Bankası dahil 2002'de AKP iktidara geldiğinde 86 milyarmış. Şimdi kaç? 109. Çok artmamış. Normal. Dolayısıyla borcun milli geliri oranı düşmüş. Ama kamu borcunun. Ama öyleyse o zaman ben yanlış söylüyorum. Biraz önce dedim ki açık veriyoruz, açık finanse etmek için borçlanıyoruz. O zaman ben mi yalan söylüyorum? Hayır. Kamu borcu düşmüş ama ekonominin borç yaratma dinamiği devam ettiği için biraz önce söyledik ya, cari açık, bu cari açık finanse etmek için kaynağa ihtiyaç var. O kaynağı da birilerinin bulması lazım. Devlet almıyor, devlet bulmuyor, devlet borçlanmıyor. O zaman kim borçlanacak? Özel sektör firmaları borçlanacak. Bakın, özel sektör borcu 2002 yılında AKP iktidara geldiğinde 43 milyar. Yani Cumhuriyet kurulduktan 2002 yılına kadar bütün hükümetler, Demirel, İnönü, Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığı dönemleri, bütün hükümetler, Menderesler, Çillerler, Ecevitler, Erbakanlar, Türkeşler, bunların hepsinin toplam bıraktığı borç 43 milyar. 2002'de. Şimdi kaç? 217 milyar. 10 yılda Cumhuriyet tarihi boyunca yapılan 40 milyarlık borcun 5 katını 10 yılda yapmışız biz. Ama Sayın Başbakan bunun demagojisini yapıyor. Borcumuzun milli geliri oranı düşüyor diyor. Doğru, düşüyor. Kamu borcunu düşüyor. Ama ekonomiye bir bütün olarak bakacağız. Kamu borcunu düşüyor ama özel sektör borcu artıyor. Bir balon gibi düşünün. IMF bir tarafını sıkmış balonun, öbür tarafı şişiyor. Çünkü borçlanmak zorundasınız. Ekonomi böyle kurulmuş, böyle kurgulanmış. Bu çok önemli. Borçlanmak zorundasınız. Bir başka borç kalemi daha var. Hane halkı borçlanıyor. Sizler, firmalar dışında, kredi kartı borçlarınız, tüketici kredisi borçlarınız, hane halkının, yani bireylerin AKP hükümeti dönemi boyunca borçları 17 kat artmıştır. Türkiye'de herkes borçlu. Firmalar borçlu, bankalar borçlu, hane halkı borçlu, bireyler borçlu, herkes borçlu. Hükümet bunu bir şantaja çevirdi geçen seçimde. Ne dedi? Ey vatandaş, sen borçlusun. Borcunun bir kısmı değişken faiz, borcunun bir kısmı döviz. Sen istikrar olduğu için borçlanabiliyorsun. Eğer beni seçmezsen, bana oy vermezsen, başka bir partiyi seçersen istikrar bozulur. İstikrar bozulursa borçlarını ödeyemezsin, halin nice olur dedi hükümet. O yüzden istikrar sürsün, Türkiye büyüsün dedi. Büyüyen neydi? Borçlar aslında. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Devam edelim. Bakın arkadaşlar, bu da çok önemli. Biraz teknik ama anlatacağım çünkü bu tartışılmıyor. Şimdi arkadaşlar, ekonomide pozisyon açığı, döviz pozisyon açığı diye bir kavram vardır. O kavram ne biliyor musunuz? Döviz varlıklarınızla döviz yükümlülükleriniz arasındaki fark. Yani şöyle düşünün. Cebinizde 100 dolar var.
150 dolar borcunuz var. Yani dolar cinsinden borcunuz daha fazla. Siz açıktasınız. Dolar artarsa ne olur? Borcunuz artar. Çünkü varlığınız az, yükümlülüğünüz fazla. Borcunuz artar. 2001'de bankalar bundan baktılar arkadaşlar. Gittiler yurt dışından döviz getirdiler, borç, Türk lirasına çevirdiler, hazineye borç verdiler. Battı hepsi döviz yükselince. Şimdi reel sektör firmaları aynı sıkıntıda. Bakın AKP hükümete geldiğinde 2003 yılında Türkiye'deki bütün reel sektör firmalarının döviz pozisyon açığı 18 milyar dolar. Yani o borçları varlıklarından 18 milyar dolar fazla. Şimdi kaç? 129 milyar dolar. 7 kat artmış. Yani bir kriz olursa eğer, kur yukarı çıkar ve orada kalırsa bu sefer önce bankalar batmayacak. Önce reel sektör firmaları batacak. Sonra kredilerini ödeyemeyecek bunlar, bankalara sirayet edecek, sonra bankalar batacak. Böyle bir tablo var. Geriye dönelim bir daha. Şimdi Sayın Başbakan diyor ki arkadaşlar, nereden nereye? Biz göreve geldiğimizde Merkez Bankası rezervleri 20-25 milyardı. Şimdi 115 milyar. Merkez Bankası'nın kasasında 25 milyar vardı. Şimdi 115 milyar var. Doğru mu? Doğru. Bakın işte grafiği orada. 28 civarında başlar. 1 Ocak 2003'te yukarı doğru çıkıyor rezervler. Bu biraz daha ilerlettiğinizde 100 milyarın üzerine çıkıyor. Doğru söylüyor Sayın Başbakan. Ama demagoji yapıyor yine. Bir başka şeyi atlıyor. Atladığı şey şu. Merkez Bankası niye rezerv tutar? Neden? Şundan dolayı rezerv tutar. Ya ola ki bu ülkede bir para çıkışı olur. Hani biraz önce dedik ya, portföy yatırımları geldiği gibi gider bir müddet sonra. Ola ki bir çıkış olur. O çıkış için rezerve ihtiyaç duyulur ve o rezervler de bende dursun. Yani benim ne kadar kısa vadeli borcum varsa o kadar rezervim olsun. Bu kısa vadeli borç çıkmak isterse rezervlerim ona yetsin. Onun için rezerv tutar. O yüzden kısa vadeli borç kadar rezerv tutar merkez bankaları dünyada. Şimdi AKP iktidara geldiğinde Merkez Bankası'nda 26 milyar vardı ama Türkiye'nin kısa vadeli borcu 20 milyar. Yani bütün o kısa vadeli borç çıksa bile Merkez Bankası'nın cebinde 6 milyar kalacaktı. Şimdi Merkez Bankası'nın rezervi 115 olmuş ama kısa vadeli borçlarımız 142 milyar dolar. Yetmiyor karşılamaya. O kadar çok borçlanmışız ki yetmiyor. Bakın arkadaşlar, önümüzdeki bir yılda, şimdi Ocak ayının kaçındayız? 6'sında mıyız? 6 Ocak 2014'e kadar. Yani önümüzdeki bir yılda vadesi gelen kısa vadeli dış borcun miktarı 142 milyar dolar. Türkiye 142 milyar dolar kaynak bulmak zorunda. Ya cebinden çıkarıp ödeyecek ya da yeniden borçlanacak. Yeniden borçlanarak ödemeyi tercih ediyor Türkiye. Ama bunun için bu kadar da rezervin olması lazım. Bu rezerv yok. Bakın burada size bazı ülkeler koydum. Türkiye'ye benzeyen ülkeler. Macaristan, Polonya, Romanya, Güney Afrika, Endonezya, Meksika, Kolombiya, Peru, Brezilya, Tayland, Filipinler gidiyor bu liste. Bunların içinde en kötüsü Türkiye. %100'ün altında. Sayın Başbakan demagoji yapıyor. Devam edelim. Bir daha. Devam. Dolayısıyla arkadaşlar, ihracat ve ithalat rakamlarına hiç girmedim ama onun rakamlarını söyledim. Türkiye, AKP hükümetleri dönemi boyunca dışa daha bağlı hale gelmiştir.
siyaseti de dışa bağlı hale gelmiştir. Dış dünyaya karşı kanayan, sıcak para gelişlerine dayanan bir ekonomik modelin bizi getirdiği nokta budur. Devam edelim. Şimdi biraz da zamlara bakalım, enflasyona. Tablo ne oluyor diye. Bir sonraki slayta geç. Şimdi arkadaşlar, Türkiye son 7 yıldır, yani 2006 yılından itibaren enflasyon hedeflemesi sistemi uyguluyor. Enflasyonda. Enflasyon hedeflemesine bir hedef koyuyorsunuz ve o hedefi tutturmaya çalışıyorsunuz. Şimdi bakın, 2006 yılında hedefler %94 sapmış. 2007 yılında 2 katı sapmış, %110. 2008 yılında 2,5 kat sapmış, %153. 2011 yılında %89 sapmış. En son Aralık ayı enflasyonu açıkladı, o da %23 saptı. Sadece 2 yıl hedefler tutturulabilmiş, o da 2009 ve 2010, o da hedefler değiştirilerek. Yani başta 4 demişsin, bakmışsın ki enflasyonu 6 olacak, ondan sonra 6'ya çekmişsin, tutturmuşsun. Yani 7 yılda Merkez Bankası ve hükümet enflasyon hedeflerinin hiçbirisini tutturamamış. Ama en büyük tartışma nedir enflasyonda? Aslında en büyük tartışma şudur. Bu enflasyon acaba bizim gerçek enflasyonumuz mu? Ben gerçek enflasyon olduğunu varsayarak konuşuyorum. Ama bu konuda şüpheler var. Onu da bir yana bırakıyorum. Yani bir sonraki slayta geçelim. Bir sonrakine. Bir sonrakine. Bir daha. Yani şimdi 2012 yılı enflasyon hedefi %5'ti. Gerçekleşme %6,1. Şimdi şunu düşünüyorsunuz değil mi? Ya fiyatlar sadece %6 mı arttı bu dönemde? Şimdi ben bunları tartışmıyorum dikkat ederseniz. Ama Merkez Bankası ve hükümet hedeflerini tutturamamış. Onu söylemeye çalışıyor. Geri dönelim. Bir daha. Şimdi bakın. Dünyanın diğer ülkelerindeki enflasyon ne? Şu ilk bar gelişmiş ekonomilerin enflasyonunu gösteriyor. %2. Krizdeler bu gelişmiş ülkeler. İşte Avrupa ülkeleri, Yunanistan da bunun içinde. Amerika, dünyanın gelişmiş ülkelerinin, ekonomilerinin enflasyonu %2. Gelişmekte olan ülkelerin enflasyonu, yani Türkiye'ye benzeyen, Çin, Hindistan, Rusya, Brezilya, Güney Kore, burada 100 küsur tane ülke var. Bu ülkelerin enflasyon ortalaması %6,4. Türkiye'nin enflasyonu geçmiş dönemlerin ortalaması %9,4. Yani Türkiye diğer ülkelerle karşılaştırıldığında yüksek bir enflasyonla yaşıyor. Bu enflasyonların doğru olduğunu kabul etsek bile. Devam edelim. Bir daha. Önümüzdeki dönem içinde diyor ki hükümet, enflasyon hedefim benim %5. Şimdi ben şimdiden söylüyorum burada. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın ve hükümetin önümüzdeki 3 yılda enflasyonu %5'te tutması imkansızdır. Niye? 2 tane sebep söyleyeceğim. Birisi teknik. Yurt içi talep. Enflasyon ne arkadaşlar? En nihayetinde taleple arz arasındaki fark. Bu ne demek? Bu şu demek. 4 tane elma var. 4 tane kişi var. Elmanın fiyatı artar mı? Artmaz. Arzla talep aynı. 4 tane elma var. 3 kişi istiyor. Elmanın değeri düşer. Yani arz talepten fazla olmuş. 4 tane elma var. 6 kişi istiyor. O zaman elma kıymete biner. Yani talep arzın üzerine çıkmış. Şimdi enflasyon bu aslında. Fiyatlar niye şişer? Talep arzdan fazla olunca şişer.
Şimdi Türkiye'de 2012 yılında talep çökmüş. Yurt içi talep negatif. Yani kişiler geçen seneye göre daha az mal ve hizmet almak istemişler. Ama buna rağmen enflasyon hedefi şaşmış. Yukarıda gerçekleşmiş. Şimdi hükümet diyor ki ben önümüzdeki 3 yılda talebin artacağını düşünüyorum. Büyüme talebe göre şekilleneceği için talebin artacağını düşünüyorum. Peki niye? Bu da tartışmalı. Sen memura fazla zam mı yapıyorsun talep artsın? Çiftçiye çok fazla para mı veriyorsun talep artsın? Emekliye fazla para mı veriyorsun talep artsın? Gelirleri arttırıyor musun yani? Yok. O zaman talep nasıl artacak? Krediyle diyor, krediyle. Geliriniz yok, gidin borç alın diyor. Bak ben faizleri indiriyorum diyor. Fişle notu arttırdı. Fiş notu arttırdığı için Türkiye'ye bol miktarda para gelecek, faizler düşecek. Gidin kredi alın, gidin borçlanın, borçlanarak tüketiminizi finanse edin diyor. Ben size gelir vermiyorum bütçeden. Ben size kaynak aktarmıyorum, borçlanarak tüketin. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde borçlanmaya devam edeceğiz. Toplam talep artacak ve büyüyeceğim diyor hükümet. Peki ben soruyorum şimdi. Talep düşükken, enflasyonu tutturamıyorsan, talebin yükseleceği önümüzdeki 3 yılda sen enflasyonu nasıl tutturacaksın? Diyor ki hükümet, bunu sizi ilgilendiren boyutu şu. Ben diyor 2013'te enflasyonun %5 olacağını düşünüyorum. O zaman zamları da, o zaman ücretleri de bu şekilde zamlandırırım. 2,5 işçi, %2,5 ilk 6 ay, %2,5 ikinci 6 ay, memur 2,5 ilk 6 ay, 2,5 öbür 6 ay, işte emekli 2,5 ilk 6 ay, 2,5 öbür 6 ay, bu şekilde zam veririm. Niye? Ben %5 olacağını tahmin ediyorum. Peki saparsa, işte sapmış bakın orada 1 puan. O saparsa o 1 puanı da veririm sonra. Ama gerçek enflasyon bu değil. İkinci sebebi ne arkadaşlar? Enflasyonu tutmayamasının ikinci sebebi ne? Şu. Büyüme ile vergi gelirleri arasında bir ilişki var. Hangi vergi gelirleri? Özellikle dolaylı vergiler. Dolaylı vergiler ne? Harcamalardan alınan vergiler. Telefonda alo diyorsunuz, özel iletişim vergisi ödüyorsunuz. Ekmek alıyorsunuz, katma değer vergisi ödüyorsunuz. Benzin alıyorsunuz, benzinin %70'i vergidir, vergi ödüyorsunuz. Özel tüketim vergisi ödüyorsunuz. Her yerde vergi var. Şimdi büyüme düşerse harcamalar azalır. Harcamalar azalırsa dolaylı vergiler düşer. Devlet daha az vergi alır. Peki devlet daha az vergi alırsa vergi hedefini nasıl tutturur? Zamla. Elektriğe zam yapacak, doğalgaza zam yapacak, temel tüketim maddelerine zam yapacak, petrole zam yapacak, her şeye zam yapacak. Niye? Gelir hedefini tutturmak için. Peki zamların olduğu yerde fiyatlar burada kalır mı? Kalmaz. Dolayısıyla arkadaşlar enflasyon hedefleri tutmayacak. Bu kesin. Değiştirdim. Buraya geçelim. Şimdi geldik son bölüme. Sıkılmadınız değil mi? Geldik son bölüme. Kamu maliyesi. Ya şimdi diyeceksiniz ki ey Müslüm Sarı, sen bunların hepsini anlatıyorsun. Bunları sadece sen mi görüyorsun? Bunları hükümet görmüyor mu? Bunları başbakan bunların farkında değil mi? Ali Babacan bunları bilmiyor mu? Maliye Bakanı Sayın Şimşek bunlardan haberde değil mi? Sadece sen mi akıllısın, onlar görmüyor mu diyeceksiniz. Şimdi görüp görmediğini nereden anlayacağız? İşte bu maliye politikasından anlayacağız. Bir sonraki slayta geçelim. Şimdi bakın arkadaşlar, bu devletin bütçesi. Bir ekonomi eğer küçülüyorsa, hani dedik ya Türkiye ekonomisi küçülecek, işsizlikler artacak. Böyle bir ekonomi varsa, bunu gören hükümetin ne yapmasını beklersiniz?
bütçeyi genişletmesini beklersiniz değil mi? Daha fazla memur maaşı zammı yapmasını beklersiniz ki memur gitsin, talep yaratsın, mal alsın, hizmet alsın, ekmek alsın, süt alsın. Çiftçiye daha fazla para vermesini beklersiniz ki gitsin traktör alsın, talep yaratsın yani. Yani büyüme dostu, yani istihdam dostu bir bütçe olmasını beklersiniz. Devletin daha fazla yatırım harcaması yapmasını beklersiniz ki özel sektör yatırım harcaması yapsın, onun üstüne Türkiye büyüsün. Hükümetin bunu yapmasını beklersiniz. Ama hükümet bunu mu yapıyor? Yapmıyor. Bakın bu devletin bütçesi. Size birkaç tane kalem göstereceğim. Sarı olanlar. Yukarıdan aşağı 3. sarı kalem. Sermaye giderleri. Sermaye giderlerini devletin bütçeden yaptığı yatırım harcamaları. Yol, baraj, adına ne dersiniz? 2013 yılında 2012 yılında 33 milyar lira 33 milyar 700 milyon yani eski parayla 33 katrilyon lira devlet yatırım harcaması yapmış. 33 katrilyon. Diyor ki ben 2013'te de 33,4 katrilyon ancak yatırım harcaması yapıyorum. Yani düşürmüş. Şimdi buranın en az 37-38 olmasını beklersiniz. Niye? Büyüme düşüyor. Enflasyon artı büyüme kadar artmasını beklersiniz yatırım harcamaları ama arttırmıyor. Mal ve hizmet alımları kalemini yani devletin piyasadan aldığı mal ve hizmet alımları kalemlerini de arttırmıyor. İşçi ve memur maaşlarını yani personel giderlerini sadece enflasyon ve büyüme kadar arttırıyor. Ama bakın başka bir şey yapıyor. Vergi gelirlerini %14 arttırıyor. 278 milyar vergi toplamış 2012'de. Şimdi diyor ki ben 317 milyar vergi toplayacağım. 317 katrilyon. Peki nasıl? Büyüme hedefi 4, enflasyon hedefi 5, topluyorsunuz 9 ama vergi artışı 14. Bu 5 nereden gelecek? Sizden. Zam olarak gelecek. Haziran ayından itibaren gümbür gümbür zamları göreceksiniz sonbahara doğru. Başladık ilk günler. 2013'te çok ciddi zamlar var arkadaşlar. Devletin resmi rakamları bunu gösteriyor. Çok ciddi zamlar var. Geri dönelim. İleri pardon. Bir daha. Şimdi peki demek ki devlet, demek ki hükümet bunu öngörmüyor. Yani büyüme düşecek, işsizlik artacak. Ulan ben bütçemi biraz geniş tutayım. Kitlelere biraz kaynak aktarayım ki onlar harcama yapsın. Büyüme ivmelensin, insanlar harcasın. Harcadıkça talep artsın, talep arttıkça ekonomi büyüsün, piyasaya para girsin. Bunu öngörmüyor devlet. Ne yapıyor? Tam tersini yapıyor, sıkıyor. Peki niye? Niye sıkıyor? Görmüyor mu bunları? Görüyor. Ama bilinçli bir tercihle sıkıyor. Niye? Sebebi şu. Türkiye'nin önümüzdeki bir yılda yani 2013 yılının içinde tam 200 milyar dolar kaynağa ihtiyacı var. Yani öyle bir ekonomi politikası uygulamışsınız ki 200 milyar dolar kaynağa ihtiyacınız var sizin. Bunun 142'si vadesi gelen borç. Az önce söyledik. Borcun vadesi geldiğinde yeniden borç almamız lazım. Bunun 60'ı da 2013 yılındaki cari işlemler açığı. Topluyorsunuz 200 milyar